السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngèrèng pakompakaghi, mènabi bâdâ orèng ngolok salam, "Assalamualaikum" ka'dinto, mènabi èterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi, Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Coba sound system bassnya kiniin, bassnya. Ah, bassnya kecilkan, volume sedikit dinyaringkan. Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kèyaè, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ ghuru ngajhi, khususèpon è Dhisa Tungkè' sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, seluruh jajaran pemerintah setempat, terlebih forum pimpinan Kecamatan Tungkè', èngghi, atau yang mewakili. Di samping kanan saya ada Bapak Kepala Desa yang selalu setia menemani kaulâ setiap ada acara. Bânnè polana acara dhisa. Napa mangkèn nèka termasuk sahibul hajah, tuan rumah? Kaulâ atanya ghellâ', bâ'en karè bârâmpa taon la batas untuk memimpin Dhisa Tungkè'? Ca'èpon ampon, Kèyaè. Coma bulân bârâmpa pèlèyan? Bulân 6 taon 2001. Nèka ngoca' apèlè polè, langsung tegghu' bân kaulâ cèthagghâ. Saya bacakan salawat bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, kalau sekiranya bisa menjadi baik desa ke depan karena engko' bân bâ'en pimpinan, maka mudah-mudahan malam ini ridhoi oleh Allah. Moghâ-moghâ bâ'en dhâddhi patèngghi polè, Ka'. Para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kemasan acaranya malam ini dalam rangka rokat dhisa. Yang kata kepala desa tadi bahwa ini sudah berjalan 3 hari, ya. 3 arè 3 malem padâ paya, can pon. Ghulâ ngabâsaghi mowana Pa' Kepala Desa, perangkat bân biyân kabbhi pon padâ lo'-lo'. Èabâsaghi biyân pon enga' sè pon ta' patè kowat. Lèsan aghellâ', tapè mata maddem. Arè berarti la hidup di dua alam. La dâ' remma carana torè adu'a ka Ghustè Allah, karna mangkèn nèka tamaso' rokat dhisa, salameddhân dhisa, tasyakkuran dhisa. Moghâ-moghâ Dhisa Dungkè' nèka èpabaroka'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanèna moghâ-moghâ barokah, nelayan sè alako tasè' moghâ-moghâ barokah, sè adhâghâng moghâ-moghâ barokah, perangkat dhisana dhâri patèngghi, sekdes bân kerabât sadhâjâna moghâ-moghâ èparèngana kaberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Dhisa Dungkè' menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Menjadi desa thayyibah yang bagus, secara fisik bangunannya bagus, pendanaan moghâ-moghâ èparèngana lancar, wa rabbun ghafur, dan termasuk desa yang mendapatkan maghfirah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, di awal pengajian ngèrèng maca sholawat tibbil qulub. Mudah-mudahan sè hadir kabbhi nèka èpasalameddhâ bân Allah dhâri berbagai macam bencana. Baik bencana virus corona, atau bencana tsunami, gempa tektonik, atau seluruh bencana yang membahayakan kepada kita. Moghâ-moghâ ghulâ bân bhiyantara èparèngana salamet, èngghi. Nga' nèka bâca'anna sholawat tibbil qulub nèka. Allahumma sholli. Mènabi bisa atorè abhâreng, ghi. Ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ayo sholawat ya, iringi dengan sholawat. Vokalis engko', tapè bâ'ân sholawat, anu, hadrana iringi. Bisa ya, Jang, ya? Tiga kali, ayo bersama sambi adu'a ka Ghustè Allah. Moghâ-moghâ Dhisa Dungkè', moghâ-moghâ èpasalameddhâ bân Allah. Siap, Jang, ya? Siap. Allahumma sholli ala sayyidina sareng Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dawaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Ada empat faktor yang bisa membahagiakan manusia itu hidup. Sapa'a bhâi orèng sè terro sennengnga odi'? Dhâbuna Kanjeng Nabi, ada empat syarat yang harus mereka pegang dan harus mereka punya. Pertama, ponapa, Kiai? "An takuna zaujatuhu shalihatan." Orèng lakè' rè mon terro nyamana odi' neng è dhunnya, pertama, andi' binè shalihatan, yang baik, shalihah. Pasoghi'in orèng lakè', pakaramatèn orèng lakè', Patèngghi'in pangkat jabatanna rèng lakè', tapè andi' binè ta' patè sèpa', jhâ' amèmpè empèyan senneng, Pa'. Èngghi napa bhunten? Jhâ' rè kabâlâ kadâ', Bu. Iyâ, sabhâligghâ dâ' iyâ. Orèng binè' buru jembhâr odi'in mon andi' lakè sè teppa'. Bhender napa bhunten? Nèka pilar, termasuk juga negara, dhisa, kabupaten, kacamatan. An-nisa'u imadul bilad. Pato'anna nèka nè'-binè'. Mon binè'en soleha, taat ka Ghustè Allah, taat ka lakè, istiqomah ibadahna, pastikan negara itu akan menjadi aman dan sehat. Ngaghâli, Pa', ghi? Dhâddhi orèng mon terro tennangnga, andi' binè sè soleha. Iyâ, jhâ' amèmpè orèng tennang mon ta' andi' binè. Iyâ, kabâlâ bhâi. Yâ, ko' manjheng ko' sakejjhâ'. Masih bâk nongngep jhângka' rè. Ko' pidato neng na' ko' sakejjhâ'. Tapè kan nganalè empèyan, ghi? Arè marèn ko' mon ta' nyaman polè, pokok nyalbanga ko' manèng dinna' neng adâ'. Sampè' Kanjeng Nabi nèka pernah ètanya'aghi bân sahabat, "Man miskin ya Rasulullah?" Sapa orèng lakè' sè palèng mèskèn ka'ènto, Ghustè? Sapa orèng lakè' sè palèng mèskèn, Ghustè? Napa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi? Miskin. Miskinun miskin. Mèskèn ongghu orèng lakè' rèya. Mèskèn ongghu orèng lakè', mèskèn. Sapa orèng lakè' sè mèskèn? Rajulun laisa lahu imra'atun. Iyâ rèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya orèng lakè' sè palèng mèskèn. Maaf, Pa', ghi. Ta' osa nga'-lènga'an, ngabâs ka ghulâ. Pabânnya'in tegghâl sabâna. Pabânnya'in mobilla, pabânnya'in sepeda motorra, tapè ta' andi' binè, pagghun dianggap paling miskin dalam kehidupan. Du'a ghellu' knalpot dhâddhi bhender. Makè la bânnya' tegghâlla, aghelllu' atabuna nga' rèya. Tadâ', karena ini kebutuhan hidup. Sabhâligghâ orèng binè' miskinatun, miskinatun miskinah, imra'atun laisat laha rajulun. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng binè' rè mèskèn, mèskèn ongghu orèng binè' mèskèn, tello kalè. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka mon ngolang lafat tello kalè, nèka artèna lil mubalaghah. Ongghu-ongghu mèskèn. Sapa orèng binè' sè palèng mèskèn? Imra'atun laisat laha rajulun, iyâ rèya orèng binè' sè ta' andi' lakè, jârèya orèng binè' sè palèng mèskèn odi'. Saporana, ghulâ abahas nèka kadâ' bânnè napa. Karena ini kebutuhan hidup. Iyâ, mon ngoca' orèng lakè', mestè terro ka orèng binè'. Mon ngoca' orèng binè', ya pasti mengharap kehadiran laki-laki. Ini fitratullah. Mangkana mon bâdâ andi' ana' lakè' la cokop omor kaangghuy akabin, omor saghâmi' pas ngoca', "Ghulâ abhâkalana, Bu. Ghulâ ma' terro akabina, Bu." Dhâk-dhâk la, bugghi ka sè lakè' jiyâ, ghâllu, "Alhamdulillah, Cong. Bârâs bân, Cong." Bârâs berarti. Orèng sè terro akabin ngarè bârâs. Aghâli, Pa', ghi? Pas bâdâ sè binè' ngoca', "Tarèma, Pa'. Engko' cè' la terro akabina kèya, Pa', Bu." Ghâllu sè binè', ciom dâina, "Alhamdulillah, Na', bâ'na bârâs berarti." Sè ta' patè bârâs rè mon bâdâ rèng lakè', la omor saghâmi' sampè' omor 30, la cokop omor ta' endâ' èpabhâkalè. Enjâ' kabâlâ rèya. Lakona neng kandhângnga sapè malolo bhender. Sot-ngosot montengnga sapè. Arè nyamana atal bahaim, ada kelainan jiwa. Otabâ bâdâ orèng lakè' senneng ka bâdâ lakè'. Di masa Nabi Lut ada namanya kaum liwat. Sampai dihancurkan negerinya, desa dan bangsanya. Kenapa? Saat itu nyaris perempuan tidak laku. Orèng lakè' terro padâ rèng lakè'en. Kaum homoseksual. Rèng lakè' terro ka padâ lakè'. Sèngghâ rèng binè' ta' laju, ta' laku saat itu. Akhirnya dâ' remma èazab dengan Allah, didatangkan malaikat, terjadi gempa bumi dahsyat. Arè ngorangè azab neng è dhisa marè pateppa'a. Dhâddhi mon orèng lakè' senneng ka rèng binè', jiyâ bhender. Apa tidak ada di Indonesia, Kiai? Ada kaum homo. Kemarin ada penangkapan di Jakarta, 40 orang. Padâ lakè'an pesta seks sesama jenis. Dâ' iyâ kèya rèng binè' senneng ka bâdâ binè'en, namanya lesbi. Kaum, dâ' remma ra jhâ' binè' padâ binè'. Ghulâ ma' ta' paham. Arè kan sot-kalosotan malolo berarti. Rèng lakè' padâ lakè'an kan tabra'an malolo. Dhâddhi sè bhender dâ' remma, iyâ mon bâdâ orèng lakè' pas senneng ka rèng binè', pilihannya apa? Perempuan yang soleha, mapan tatakramana, bagus ibadahna, istiqomah, ambil. Kenapa itu diperbolehkan? Arapa lakè' mon lakè' ta' ollè? Arapa binè' mon padâ binè' ta' ollè? Karena ini tidak akan pernah mendapatkan keturunan. Ngaghâli, Pak, ghi? Mon lakè' padâ lakè', tadâ', ta' kèra andi' katoronan. Binè' padâ binè', ta' ollè katoronan. Padahal salah satu rahasia perkawinan, "Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa," terjadi perkembangbiakan anak cucu yang bisa meneruskan perjuangan para sesepuh-sesepuhnya. Bhender napa bhunten, Pak? Lah, mangkana mon terro andi'â dhisa sè mapan, lakè' binè'en kodhu mapan. Sè lakè' ghâghâ', sè binè' ghâghâ'. Apa sè maksod sè lakè' ghâghâ'? Rèng lakè' tempatkan posisinya pada laki-laki. Neng è dhisa rè sapa sè alako? Iyâ sè lakè'. Orèng binè' tanggung jawab apa? Pelayanan kepada suami. Kapan saja suami membutuhkan pelayanan, sè binè' kodhu ngalayani secara bagus. Tapi urusan makan, urusan minum, urusan kesehatan, menjaga kesehatan istri, tanggung jawab rèng lakè'. Paham, Pak, ghi? Dhâddhi sampèyan bângalla kabin, bângalla bâlânjhâi. Ghulâ ma' nyaèna 26 taon, hampir 27 taon akabin. Ghulâ ta' pernah nyoro atana' ka ma' nyaèna. Enjâ' kabâlâ. Aghâbây kopi ghulâ ta' pernah, ghulâ aghâbây dhibi'. Malah ma' nyaèna sè aghâbâyyaghi tè dhâng-kadhâng bân ghulâ. Kecuali istri saya rela membuatkan saya teh, kopi, silahkan. Tapi bukan atas perintah saya. Kenapa? Karena urusan makan selamanya adalah tanggung jawab laki-laki. Dhâddhi sè sakènga rèng lakè' dungkè' molè alako, pas dâpa' ka bengko tadâ' nasè', jhâ' ghighir, Pak. Bâdâ emma nasè'na lè' ma' tadâ', ta' atana' bân lè', pas ngoca' sè binè', "Enten, Ka', ghulâ paya." Kalau Anda laki-laki gentle dan laki-laki sebenarnya, mestè sampèyan langsung ngoca' ka sè binè', "Ayo, Lè', ghonjheng ka engko'." "Ka mana?" "Ka Sumenep, Lè'." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ, jiyâ rèng lakè' ghâghâ' rèya. Bungkuskan nasi mereka. Kenapa? Tanggung jawab makan adalah tanggung jawab laki-laki. Bhender napa bhunten, Bu? Tèngghu, yâ. Ghu-ongghuwân bhender. Orèng binè' ta' andi' tanggung jawab alako, Pak. Orèng binè' ta' andi' tanggung jawab ngarè'. Apa polè panyarè kaju ka alas, èpangaspal, èpanyo'on bâto, èpanètè bâto. Mon bâdâ nè'-binè' dipekerjakan di sebuah desa, maka yang dosa adalah laki-lakinya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ ma' nyaèna sampè' mangkèn ta' pernah èpalako. Mangkana makè pon andi' ana' pa'-empa', para andi' akompoy ma' nyaèna. Tapè coba sampèyan nyabis ka bengko, pagghun persis na'-kana' SMA kelas 2. Ghi' raddhinna arapa? Ta' pernah èpaberrâ' pèkkèrra. Ngakan ta' pernah èpatana'. Pèkkèran ta' pernah èpaberrâ', urusan karja engko', urusan bengko engko', urusan nafkah kabbhi can kaulâ pon. Sampèyan sèttong coma, perbanyak doa dan layani suaminya, insyaallah surga di hadapan Allah Subhanahu. Rèng lakè' sè alako, alakowan apa, Kèyaè? Iyâ bânnya' kalakowan. Jhâ' atanya ka kaulâ. Ko' bânnè Menteri Tenaga Kerja. Kaulâ ghi' ngènom, yâ. Coba sadarlah. Empèyan lahir, wallahi, dalam kondisi telanjang. Bhender napa bhunten? Kè'-lakè', bu'-ebhu' lahir, wallahi, empèyan abhângkang, Pak. 1 sen pun tidak membawa uang, biyan. Sampèyan tidak membawa sehelai kain, telanjang lo, Pak, sampèyan. Ta' nyambi pèssè, nangis sampèyan. Bhender napa enten? Bâdâ. Orèng lahir langsung asongko'an, bâdâ. Enjâ' mè' paha kalambhi nga' Spiderman rowa. Aro berarti sempak embu'en ta' noro' kalowar rowa. Tadâ'. Dhâddhi orèng lakè', rèng binè' kabbhi lahir abhângkang. Kabbhi orèng lakè', rèng binè' lahir tidak membawa uang sehelai pun, tidak membawa kain sehelai pun. Èngghi napa enten? Ngèrèng, ghi. Salam, ngèrèng, ngèrèng. Awas. Ya. Para hadir, para rabu. Tapè coba empèyan mangkèn pèkkèr, kenapa empèyan mangkèn pon akalambhiyân? Anapa empèyan mangkèn pan pon andi' sarong? Anapa empèyan mangkèn ma' pon andi' songko'? Bahkan ada yang sudah punya rumah, ada yang punya mobil, ada yang punya sepeda. Pikir coba, sejak kapan empèyan pon andi' ghânèka? Jhâ' empèyan abhângkang lahir. Mangkana empèyan pon mangkèn bâdâ sè abâtè'an, bâdâ sè ajakètan, bâdâ sè andi' sepeda. Artinya apa? "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Andai saja kamu menghitung nikmat yang diberikan Allah, empèyan ta' mampu menghitungnya. Terlalu banyak nikmat sè èbâghi Allah ka kaulâ bân empèyan. Ghi napa bhunten? Coma manossa korang sokkor. Ya Allah. Alakowa apa neng Indonesia rèya bânnya'? Padahal empèyan makhluk yang terbaik. Masa empèyan kala ka cekcek? Cekcek wa alèng-lènglèng neng è teras ghun pèra'. Cekcek ghun wa alèng-lènglèng neng è amper. Odi' rèya cekcek po-lempo. Padahal cekcek ta' mèlo du'uman PKH. Cekcek ta' mèlo du'uman BLT. Ghi napa bhunten? Ma' po-lempo. Mara pèkkèr. Alamma ghun pèra' neng è amper rowa. Empèyan alamma dungkè' rè lèbârân bân amper rowa. Songennep rè lèbâr. Madhurâ rèya lèbâr, Jhâbâ rèya lèbâr, Indonesia gemma rèpa lo jhânawi. Namana apa tombu, tasè'en bânnya' jhuko'en. Dhâddhi mon bâdâ orèng ta' tao nyarè lako, bânnè kèng dhunnyana sempit, otekka sè èpasempit bân Pangèran. Kenapa? Sombong, ta' endâ' ibâdâ ka Ghustè Allah, ta' endâ' asokkor ka Allah. Ghât-ghâttèng, wa. Kaangghuy nyarè pakan. Wallahi aghâbây jhâring, Pak. Usaha. Nabung bennang ka sèttong bhungka, ka bhungka sè laèn. Laba-laba, ghât-ghâttèng, ro. Coba pèkkèr. Tadâ' sè nolongè ghât-ghâttèng. Mon pèyan aghâbây bengko, wallahi bâdâ tatangghâ sè ngèrèma kopi, sè ngèrèma tè. Laba-laba, tidak ada yang membantu. Tidak malukah kita kepada makhluk yang lain? To'ot empèyan, wallahi rajâ'ân bân to'ot ghât-ghâttèng. Pas sompekka. Wa' ghât-ghâttèng to'ot enga' rowa. Mampu rèya nyarè pakan. Kenapa? Kenapa yang lain itu tenang? Karena dia meyakini bahwa yang menanggung rizki dalam kehidupan itu adalah Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada salah satu dabbah, kèbân bân manossana sè nangghung rajhekkèna kecuali Allah. Mola ghât-ghâttèng ngakan, mola cekcek ngakan, wâng-ghuwâng ngakan, kita manusia, masa' kala ka kèbân? Padahal empèyan lahir èsangowèn otek bân Allah, èsangowèn kecerdasan, dan yang memberi tanggung jawab kepada manusia, Allah, untuk mengatur alam semesta ini. Ta' èbâghi ka kèbân, ta' èbâghi ka malaèkat, arapa èbâghi ka manossa. Ator dhunnya, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sè bisa aghâbây jembatan Suramadu hanya manusia. Yang bisa membuat pesawat terbang, manusia. Yang bisa membuat mobil, mesin-mesin otomotif, manusia. Kenapa? Karena manusia diberi kecerdasan oleh Allah. Mangkana otak diangghuy. Ta' andi' tana ghulâ, Kèyaè, ka songay. Tompo' beddhi songay rowa, pèssè rowa. Orèng abângon pastè bhuto beddhi, bhender napa bhunten? Tentukan harganya sendiri, ma' ngoca' ta' andi' rejekkè. Sobung beddhina, Kèyaè, bâtona tek-tek padâddhi koral. Molaè sabbhân bâto rowa tadâ'-tadâ', molaè bilâ bâto rowa abudhu'. Ma' bâdâ, padat karya bân taon, wa. Cè' dinna' rè pagghun bâdâ bâto molaè sabbhân. Dâri sapa? Dâri Allah. Entar ka tasè', wa, bânnya' jhuko', ro. Sampè' bânnya' tambâ' neng dinna'. Korang apa Allah? Songay, pancèng jhuko'en bânnya'. Mangkana otak rè pajhâlân, kalemmar, sèyongan, odâng, bundu', patabâr ka orèng. Andi' ca'-oca'an pèssè. Èngghi napa bhunten? 5.000 saarè. Kor endâ' alako. Kèng pacerdas otak. Mon sè è songay rowa, sè ngambâng è songay. Sè konèng jhâ' bundu' rowa. Biarkan saja mengalir bersama waktu. Karena rowa ta' paju èjhuwâl lo, jhâ'. Usaha ka Ghustè Allah. Usaha ka Ghustè Allah. Lah, mon sè lakè' usaha dâ' remma, iyâ, bu'-èbu' rèya carana pabânnya' adu'a. Mon sè lakè' usaha, bu'-èbu' ngala' wudhu, perbanyak membaca Al-Qur'an, sholat duha, doakan suaminya yang bekerja. Ngaghâli, yu, ghi? Jhâ' tèdung. Dhâddhi, mon sè lakè' la open, dhâddhi, mon nè'-binè' nèka terro raddhinna, Pa', ghulâ ma' nyaèna nèka sampè' mangkèn ngodâ. Karna ghulâ mon aberri' dhâ'ârân, ghuru, ada daging, ada sayur-mayur, sè nèka, ghuru. Dhâddhi gizi dan vitamin lengkap, ghu-lagghu rawon. Siang lalapan, lem-malem soto, menomannya es jeruk, jus wortel, dâ' iyâ rowa. Dhâddhi hebat sè binè', penuh gizi dan vitamin. Jhâ' berri' lop-kolop malolo. Ghu-lagghu toroy. Èberri' gobis, terrong. 15 taon akabin èberri' ghângan malolo. Iyâ odi' mon kaodi'en, kèng lempona rowa pas sè binè' bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Bâh, ma' akento', Lè', dun labuna merrè, Ka'. Coba berri' dâging, coba, Bun. Sè binè' mon la sè lakè' open, paraddhin bu'-èbu' ghi. Mar'atus shalihah, dia mampu menempatkan kecantikannya di khalayak ramai. Dhâddhi, empèyan nèka, yu, mon terro bânnya' ghânjhârân, mon bâdâ è adâ'na sè lakè' adhândhân. Arèya kan sala kaprah. Mon bâdâ parlona tatangghâ adhândhân. Aglowing. Èpangennyèr tèghâr dâi rè. Èpapotè dhibi' glowing. Mangkèn nèka osom, nè'-binè' nèka. Èpapotè bâdânna bisa satèya, makè celleng bisa potè. Lah, dâ' remma carana, silakan, tapi itu lakukan, tapi untuk kepentingan menghibur suami. Ngaghâli, ghi? Mangkana bu'-èbu' adhândhânlah, berdandanlah. Goda suami agar tidak bisa menoleh ke laki-laki lain. Kenapa? Karena binèna dhibi' sèpa'. Dhâddhi la ta' parlo bhuto ngabâs rèng laèn, mon sè binè' rè ghâghâ. Mangkana, Bu, mon empèyan bâdâ è adâ'na sè lakè', bibir jiyâ pamèra, ghi. Lipstik jiyâ angghuy kabbhiyâghi. Sèngghâ sè lakè' ngabâs bibir sè binè' takerjhât, "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir èkoca' buah naga, kan la para' èkombi'â bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor malolo, yâ. Sè lakè' dâteng, bu'-èbu' bâdâ è dâpor. Sè la ètanya'aghi bân sè lakè', "Dâ'emma, Lè'?" "È dâpor, Ka'." "Ya Allah, kalowar, Lè', ko' terro ngabâsâ bâ'na." "Yâ, ta' marè ghi' ngocèk sambel ko'." Bâ'na rè ka dâ' enna', sè lakè' èsoro ka dâpor. Sè la èabâsaghi sè binè', "Ya Allah, maènga' butomang bibirrâ bâ'na, Lè'." Sapa sè ngejjhu butomang? Mangkana bu'-èbu' paraddhin, ghi. Rèng binè' rè kabbhina bisa èobâ. Bâlukotna mata jârèya, yu. Jârèya bisa èsiduwin. Ghulâ ma' nyaèna kadhâng-kadhâng èpaghâdhung bulu ko'na matana. Èpakonèng emmas. Pabulun matana èkampè', crapat, èmeltas ka attas. San bâdâ ghulâ dep-keddebân ma' nyaè. Persis no' jhâlâk roma sè dâ'iyâ. Kobâsa ngabâsaghi. Kor jhâ' pasala nyarè bârna ghi. Mon èpacelleng bulu ko'na mata, mella' karè tè'-potè'na malolo. Sè lakè' alonca', "Ya Allah, pocong, pocong." Salebbina dâri jârèya dâ' remma, jhâ' ghun pèra' sekedar bâlânjhâ urusan dhunnya malolo, tapè mon terro mapana sè lakè' bân sè binè', paistiqomah ibadah ka Ghustè Allah. Assalatu wassalamu alaik. Sè lebbu-sebbu. Ya Rasulullah. Sè la dâ'èra, jâgâ, Pak, jâgâ. Mon sè binè' teppa'an tèdung, dhâk-dhâk pèpèna sè binè', "Dik, Dik, ayo bangun. Jâgâ, yo'. Sholat, sholat subuh." Akalèya' sè binè', "Capè', Ka'." "Boh, ayo jhâ' pè'-capè'an jâgâ." "Arapa ma' capè' bâ'na?" Paha cerrèng sè binè', "Du kalè empèyan kan ngantem ghulâ malem." "Bâ iyâ mara jâgâ, Lè', makè engko' enga' sè èlang ghi' mon teng ghi' ngajhâr-kajhâr." Bâ'na dâ' tang binè dhunnya akhèrat, è dhunnya bâ'na tang binè, neng akhèrat paghi' bâ'na termasuk wanita yang paling cantik di hadapan di sorga Allah di antara beberapa bidadari yang ada. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing bân sè lakè'. La car-kacaran sè binè'. "Dhu, Ka', èghibâ kamma ghulâ, Ka'. Ayo, mandiya bhâreng, yo', ka jeddhing." "Cellep, Ka', ayo mandi. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na." Mangkana dâpa' ka adâ'na jeddhing sè binè' pas toron. Pas èghellu' sè lakè', "Ka', wallahi ghulâ senneng dhi' lakè empèyan, Ka'. Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mencintai tubuh kaulâ, Ka'. Kau laki-laki yang tidak hanya kagum terhadap kecantikan kaulâ, tapè empèyan laki-laki yang bisa menuntun aku menuju sorga Allah, Ka'." Pas èghellu' è adâ'na jeddhing sè lakè', "Ka', cintai aku karena Allah." Pas èghellu' sè binè', "Peluk aku, Ka', peluk karena Allah." Marè polè sè lakè' neng jeddhing. Can sè binè', "Bâcana subbhuwâ, Ka'." "Enjâ', Lè', nutut, nutut, Lè', nutut." Adhu, marè malolo. Tello kalè samalem adâ' sè la takbir lo'-lo', Pak. Allahu. Can sè binè' ma' adâ' iyâ, Ka', patakbir. Adâ' la, karè poco pon tang soko dâ' sakalè la. Asholat. Coba jujur, Bu, Ibu. Mon ibu pas andi' lakè bisa ngimami sholat, senneng ta' senneng? Mon ibu pas andi' lakè bisa maca Qur'an, senneng ta' senneng? Kèdingngaghi, Pak. Ya, cè' senneng arè mon bâdâ lakè sè bisa ngimami. Ketika sholat subuh sè lakè pas mimpin sholat, Allahu Akbar. Nyapcap aèng matana sè binè', "Ya Allah, èghibâ ka sowarghâ ko' bân tang lakè." Bismillahirrahmanirrahim. Mantep sè lakè ngimami. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Bo, mon sampèyan andi' lakè bisa maca Qur'an, senneng ta' senneng? Sè pèleng-pèlengngen mon pas andi' lakè ta' tao ngimami sholat. Pas nèkang. Bâdâ sè dâ' iyâ. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè." Mè' kèng la bâdâ peddhâng apa lang-malang è dâlem. Bâdâ sè dâ' iyâ. Pas ètampè nga' rè bâdâ. Ta' nèkang sakalè, pas ètampè nga'. Pas èkowa. Rè, mon capo' angèn, abâs. Karè sè nongngep abhâjâng. Ajhâr. Coba ngabâs. Praktek sholat. Nganalè. Nganalè kabbhi ghi? Cara takbir. Sè budi nganalè. Praktek sholat. Bânnè negghu' mik ngarè rèng sholat bânnè. Bi'ân ma' ngabâs mik malolo. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi. Ta' osa, ta' osa mik. Ya, bu-ibu, enga' sè cè' sossana, ya Allah. Tang dhi' sabâ' dimma mik rè lagghu' monga. Ta' osa, ko' ta' osa mik. Kanjeng Nabi rè mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol, loros dengan kedua daun telinga. Dhâddhi mon atakbir, Allah. Abis, tanang rè ghân kopèng, tèngghina tanang. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' ruwet. Iyâ, mon angka', ghi. Angka' sakonè' tanang, ta' enga' rèng lakè', kettasan sakonè'. Srat, tegghu' è attas, ji. Mè' ghâgghâr aghâlindhing ka imam, ji, dhâggi'. Posang rè bângon ghâgghâr. Dhâddhi, ta' osa dhâgghâr teng, ta' osa dhâgghâr nèkang, iyâ. Arapa? Ma' dhâgghâr masang kuda-kuda nga' rè. Ma' dhâgghâr nga' sè acaro ka bân malaèkat. Allah. Terlalu, lo. Allah. Ta' osa. Iyâ, tapè jhâ' taè-santaè ghâllu. Karena terlalu ada yang terlalu santai. Allahu Akbar. Santai ghâllu, iyâ, ji. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ' orèng. Makanya kemudian keberadaan ulama, keberadaan tokoh agama itu penting adanya di sebuah desa. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menyatakan, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya'," tegaknya suatu bangsa karena empat faktor. Pertama, bi adlil umara. Di sebuah negara itu harus ada pejabat pemerintah. Apakah sistem negara itu kerajaan? Apakah sistem negara itu demokrasi? Yang penting, "In kuntum salasan fa'ammiru wahidan." Kalau ada tiga orang, harus angkat satu menjadi pimpinan. Apalagi 4.000 orang, apalagi 6.000 orang, harus ada pimpinannya. Kalau tingkat desa itu adalah kepala. Ini namanya demokrasi. Demokrasi itu apa? Demokrasi itu kan artinya is government of the people, by the people, and for the people. Dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Sapa pimpinanna? Iyâ dâri rakyat. Sè mèlè sapa? Iyâ rakyat. Sè la dhâddhi untuk kepentingan rakyat juga. Ghi napa bhunten, Bu? Ya gitu. Iyâ, mon teppa'an ghi' pilkada, iyâ, mon ghi' teppa'an pèlèyan, pasti ada benturan. Namanya pikiran manusia tidak sama. Tapi ketika selesai perhitungan, mana yang menang, akui kemenangannya. Begitu juga yang jadi. Mon la dhâddhi makè sè ta' mèlè tetap umatnya. Ya, hari ini dia tidak ikut, mungkin dengan kebaikannya di masa yang akan datang mereka tidak usah kampanye karena kebaikan perilakunya, semua orang tidak usah diajak akan pasti memilih dia. Ghi napa bhunten, ghi? Kita butuh pembuktian, gitu. Jadi di mana suatu negara harus ada pimpinan, pejabat pemerintah yang adil, hukum betul-betul ditegakkan. Yang salah, ya salah, yang benar, ya benar. Begitu juga pendanaan, pendataan dana. Kalau misalnya ada bantuan BLT untuk orang miskin, iyâ sè miskin sè ècatet. Mon la sè soghi makè keluargana jhâ' catet. Ini namanya adil. Ghi napa bhunten? Paham, ghi? Iyâ. Yang kedua, bi ilmil ulama. Di sebuah negara itu harus ada ulama yang mengajarkan moralitas, akhlak, pelajaran tentang keagamaan. Guru-guru ngajhi rè kodhu bâdâ. Kèyaè-kèyaè pesantren rè kodhu bâdâ. Sè morok ka dâ' remma orèng mon terro ka rèng lakè' rèng binè' iyâ akabin kadâ'. Dâ' remma carana alamar, dâ' remma carana sholat harus ada ini. Karena pa' tèngghi ta' mungkin morok persoalan sholat. Mangkana pabhendher sampèyan nyarè orèng. Entar ka Pa' Tèngghi, atanya ghi, Pa' Tèngghi, bâ'essa'aghi Pa' Tèngghi ghi. Mon ngakan biawak nèka dalam agama essa, sala sampèyan. Mon atanya hokom, atanya ka para alim. Sabhâligghâ mon entar ka kèyaè, dâ' ajâna terghâna bhâko. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Dâ' remma, Kèyaè, ma' modâ bhâko samangkèn?" Jhâ' atanya ka kèyaè. Sapèna sampèyan èlang, entar ka Pa'. Jhâ' entar ka kèyaè, "Kèyaè, bâdâ sapè èlang ka'dinto, Kèyaè." Iyâ, kèyaè tadâ'. Palèng adu'aaghi ghun pèra'. Iyâ la, dârâ bâliyâ. Tapè mon ka Pa' Tèngghi, itu tanggung jawab keamanan desanya. Èsoro kaor-kaor kampongnga, dâ' remma bânnya' èlang sapè dinna' rèya. Baru dia bergerak. Untuk apa? Paling tidak dia bergerak untuk keamanan desanya. Ghi napa bhunten? Sarè jiyâ. Selama engko' dhâddhi patèngghi, pantang bâdâ kaèlangan sèttong sapè bhâi. Mon jârèya pas kaèlangan, engko' sè todus atas nama patèngghi dinna'. Dâ' iyâ. Kodhu cerdas dhâddhi patèngghi. Di samping bagus ka para pejabat, iyâ bagus ghi ka para bajingan-bajingan, sehingga aman tentrem desanya. Kenapa? Karena Pa' Tèngghina bagus lobi-lobinya kepada orang. Ghi napa bhunten? Lah iyâ. Ulama endâ' iyâ ghi. Bergerak bersama dengan patèngghi. Iyâ, mon urusanna solat, urusan ngajhi, iyâ bâgi ka ulama. Empèyan andi' ana', papènterraghi Qur'anna, Kèyaè. Ana' abdhina ta' tao ngajhi, nyo'on papènterraghi, Kèyaè, pas ètarèma. Sujud syukur empèyan. Sè aghâbây ana' empèyan. Ma' sè la cerdas bâgi ka kèyaè sè mapènter. Jhâ' sè nyaman empèyan, sè ngop-nongngep empèyan, sè tèghâr lang-taèlang pèkkèrra empèyan, sè wajib ngajhârin mesthèna rèng towana. Iyâ, la tong-ontong empèyan mon kèyaè ghi' narèma'a ana' empèyan. Alhamdulillah. Ghulâ kèyaè. Soko nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Orèng cè' la-mellèr dhâri bengkona bhâi ètompo'i bengko. 500 ghulâ santrè. Jhâ' mateppa' rèng sorang bhâi rèpot. 100 orèng rè bânnya'. 500 rè bânnya', pas ler-mellèr. Coba bayangkan. Iyâ, mon santrè konana ghi' ghâghâ'. Karna doktrin rèng towa mapan, "Hènga', Na', nyarè barokah ka pesantren, Na'. Jhâ' alabânan ka ghuru, Na'. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, Na'. Dinah makè èlmo sakonè' kor manfaat barokah. Insyaallah nyaman bâgi, bân." Hènga', jhâ' alabânan ka ghuru. Iyâ, mon konan. Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Makè eppa'na malarat, pantang dimalèng bân cong. Kenapa? Èsabâ' dimma tang mowa, Na', mon bâ'na pas ngèco'. Yâ, mon konana. Dhâddhi tako' na'-kana' santrè konana è pesantren. Ghulâ è adâ'na masjid bâdâ kan paoran. Sampè' ra-mèra èbungka. Sa'-massa' èbungka, sèttongnga tadâ' sè èlang, karna maso' neng dâlem pesantren. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' pas. Ka dâlemma kèyaè, bâdâ pao ghâgghâr ka'dinto, kèyaè. Jujur mon santrè konana. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ghulâ ta' malong pao sakalè mangkèn, Pa'. Huh, ma' ler-meller terros. Rombongan naè' ka attas pao. Kapètto, kabâllu. Pas nyambi bujâ satèya. Èkarojhâk paona kèyaè. Iyâ ghemmet bân bhâng-ghembhâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'na santrè. Bâ mè' èkarojhâk, Cong. Kan mestè tako' toron. Aghellâ' mangkèn. Saè, kè, colo'na saè bânnè kongko'. Ma' kèyaè ta' pamèlo molaè ri'-bâri'na bâ. Mon konana, Pa', kèyaè naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Arapa? Karena ini adalah barokah yang dicari. Orientasinya dulu barokah. Tadâ' hubunganna bân kecerdasan mateppa' sandal. Maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, pola èpaghâmpang lalakonna molaè paghi'. Mangkèn tadâ' pon sè bâk yakin ka barokah. Ghulâ sandal nèka segghut bâdâ è adâ'na pondhuk lakè' mon la subbhur. Kan berarti lem-malem èenjhâm bân santrè lakè'. Dhu masa' apinda dhibi' dâri adâ'na bengko ka pondhuk lakè'. Roh, cè' meller satèya. Mangkana ghulâ bâri' sè berangkat ka kanto, pa' arè ghulâ pon. Nèka terakhir. Dhâddhi ghulâ molaè dâri kanto langsung ka Bendabasa. Bâri' malem ghulâ ghi' neng Sronggi. Kemarin malamnya juga saya masih ada di Larangan, Pamekasan, Kadur. Nèka LSM Bongkar, LSM Bongkar sè ngonjhâng kaulâ. Hol ana'an, tapi yang diundang 3.000 orang. Dhâddhi kaulâ pon pa' arè, lèma' arèna mangkèn langsung molè kaulâ. Dhâddhi dâri Tongkè' ngejjhos ka Jhâbâ kaulâ, marèna. Yâ, soko nyaman dhâddhi kèyaè mon nga' satèya. Mangkana kaulâ sè berangkat ka ka'dinto lèma' arè bâdâ santrè nangès. Mateppa'aghi sandal kaulâ. "Ma' tèghâr lèma' arè Madhurâ, Kèyaè?" "Iyâ, Na', ko' bâdâ onjhângan haul bân rokat dhisa." Pas bâdâ sè mateppa' sandal. Sapa mateppa' sandal? 7 taon ko' dhâddhi kèyaè tadâ' sè mateppa'an tang sandal. Pas ghânèka nangès, "Abdhina, Kèyaè." "Dâri dimma bâ'na?" "Peccarron Situbanda, Kèyaè." Oke, tegghu' bân kaulâ cèthagghâ, bagus. Sapa mateppa' sandal? Abdhina, Kèyaè. Iyâ, bagus. Toron kaulâ. Bâh, ma' becca tang sandal, Jo. Ngampong sakejjhâ' ghi' buru ka'dinto, Kèyaè. Tegghu' bân kaulâ cèthagghâ. La, la, ta' bagus, Kèyaè, bân la. Arè sè matèpèsan tang sandal bân lagghu berarti. Cè' meller satèya-satèya. Tapè kèyaè makè la teppa' ka meller nga' rèya, è jâ-kajâ morok pagghun, Pa'. Sèngghâ na'-kana' sè ta' patè jujur èdidik jujur. Na'-kana' sè ta' patè senneng istiqomah ibadah bân arè, è jâ-kajâ istiqomah ibadah sholat berjamaah. Èpamorok bân kèyaèna, akhèrra makè la ta' jujur, la ta' patè istiqomah, molè pas dhâddhi ana' sè sopan ka rèng towana. Bisa ajâgâ bâkto sholat berkat perjuangan para alim Sè nomer tello' ponapa? Bisuhtil aghniya. Di suatu negara, desa, pasti ada orang yang kaya. Mon sè kaya lambâ' ada kepedulian kepada yang miskin, apalagi dia mengeluarkan zakat malnya untuk zakat, mendata anak-anak miskin, mendata anak-anak yatim, mendata wanita-wanita jompo, dibarengkan dengan uang dana desa, ada kas desa, insya Allah makmur dinna'. Tadâ' sè mèskèn, kan semuanya èsakola'aghi. Tadâ' sè mèskèn, kabbhi bherri' sepatu bân Pa' Tèngghi bân sè kaya. Tidak ada ceritanya orang Indonesia tidak sekolah. Tongkè' semuanya harus ada madrasah. Kaulâ ngoca' ka Pa' Tèngghi. Arè apa rè, Pa' Tèngghi? Tana rè aku. Tana dhisa apa dhin sapa rè, kok? Ma' rèng-mèrèng nga' rèya rè, kok. Mangkana jhân Pa' Tèngghi, kaulâ cè' terrona kèyaè, jhâ' sakèng ka'dinto bâdâ lembaga pendidikan. Ka'dinto jarang lembaga pendidikan. Mungkin ini akan diwakafkan lembaga pendidikan kaangghuy lembaga kecerdasan masyarakat desa neng dinna'. Arèya wakofaghi. Mon bâdâ sè endâ', dhâddhi kèyaè neng na'. Bâdâ tanana sapa, ta? Tanana dhisa. Dhin sapa? Siap diserahkan. Mon ko' dhâddhi kèyaè bisa neng na'. Ko' majâgâ pesantren neng na'. Iyâ, pas ta' ngonjhâng bân ngako. Kaulâ bânnya' tenaga sè kèrèm ka Kalimantan, mangkèn kaulâ 15 orèng. Di Pontianak ada pesantren minta santrè kaulâ. Manto kaulâ nèka tahfidz. Manto kaulâ nèka tahfidz, apal Qur'an, dan dia selalu mengajar. Ngapallaghi tahfidz. Dhâddhi santrè kaulâ 30 orèng èdidik bân manto kaulâ nèka yang tahfidz. Mangkèn alhamdulillah, 15 orèng tahfidz Qur'an. Adâ' ta' patè towa jâ. Omor neng 20, hafal Qur'an. Dan dia bisa qori, gitu loh. Lah, itu diminta dua ke Kalimantan kemarin. Adâna nyaman. Manto kaulâ sèttongnga nèka bagus bacaan sholawatnya. Karena 9 taon ada di Yaman. Sè makabin langsung Habib Umar. Ana' kaulâ nèka pon para' andi' ana'. Kalau sudah baca sholawat, luar biasa. Masyarakat pasti bânnya' sè nèngghu. Kalau sudah melakukan sholawat. Dhâddhi manto kaulâ sè patao sholawat bâdâ. Bâdâ sè tahfidz Qur'an bâdâ. Bâdâ sè tokang pidato bâdâ. Intina kaulâ. Kèng mon kaulâ pinda kanto, ghemmet pasti bân-tebân sè ghini dâ' sakalè. Cara dâ' remma. La jhâ' sakèngnga dinna' bâdâ pesantren. Kaulâ bisa menyumbangkan tenaga kaulâ. Paling tidak untuk apa, Kiai? Ya, setiap bulan kaulâ morok langsung. Setiap bulan kadhâna' morok. Walaupun cuma sekedar tafsir Al-Qur'an secara umum, lakè' binè' masyarakat morok molè, tapi ada tenaga khusus neng kanto. Moga-moga kanto nèka dhâr bâdâ lembaga pendidikan, ghi. Amin ya robbal. Arè ko' ma' èfoto neng na' bânnè apa? Malè nga' komantan. Para hadir, dhâddhi sè soghi rè ada kepedulian. Mangkana kalau bisa di desa itu pasti ada pendataan. Kalau di rumah saya itu sè ghi-soghi data, Bang, beringin. Yang punya usaha, dinna' rè kan bânnya' ghudhângnga bhâko. È dinna' rè kan bânnya' pengusaha. Pengusaha apa? Sè adhâghâng jhuko' yang penghasilannya banyak. Ya, paling tidak adalah zakat malnya. Ca'-oca'an ghun ta' nyombang 1 juta, 2 juta, walaupun cuma 1 tahun sekali, èpapolong, mon 10 orèng kan jutaan. Saatnya kemudian Ramadan, bisa kabelli bherrâs, bisa kabelli sarong, kalambhina ana' yatim, kalambhina rèng binè' sè la po-seppo, tenang, Pak, semua bahagia pada saat tellasan hari raya. Kenapa? Karena semua sudah seperti itu. Ada zakat dan semuanya bisa keluar. Karena bisa asalèn, bisa asholat berjamaah bareng. Insya Allah, mon sè soghi rèya lambâ' akan aman di Indonesia. Èngghi napa bhunten? Terakhir, wa du'ail fuqara. Di suatu negara dan desa pasti ada yang miskin. Ta' sakabbhina neng dhisa soghi, pasti bâdâ sè miskin. La, dâ' remma mon terro ghâghâ'â naghârâ rèya, ya, pimpinna rèya adil, pejabat pamarèntana adil, ulama'na morok dengan ikhlas, sè soghi lambâ', sè malarat dâ' remma, bhâghus du'ana, ka pejabatta bhâghus, ka ulama'na bhâghus, ka sè soghi bhâghus. Kaso'on ko', Pa', yâ, kalabâ'ân bâ'na dhâddhi pejabat engko' mèlo malolo du'ungan. Moghâ-moghâ bân Pa' dhâr barokah, Pa' pejabat. Ka kèyaè dâ' iyâ, kèyaè. Moghâ-moghâ ajunan lanjhâng omor can sè soghi. Andella rèng malarat apa? Doanya orang fakir mustajabah, akan dikabulkan dan diterima oleh Allah Subhanahu. Mangkana moghâ-moghâ neng è Dungkè' rèya pejabatta dhâr adila, ulama'na dhâr bisa morok, sè soghi dhâr lambâ'â, sè malarat moghâ-moghâ èparèngana mapan, du'ana dâ' ka sè pa'-empa' ghellâ' jiyâ. Insyaallah, Dungkè' akan menjadi desa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Ngèrèng maca sholawat polè, ngèrèng. Moghâ-moghâ èkatarèma sareng Allah, ghi. Nèka terakhir pon du kalè. Maca sholawat polè, yo. Tadâ', personilla tadâ'. Oh, iyâ, dinah mon tadâ' la. Torè pon ta' osa, ta' osa hadrah, torè abhâreng, torè. Moghâ-moghâ èkatarèma, ghi. Bismillah, torè. Allahumma sholli sareng ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng torè, dhâr ghâmpang rejhekkè, ghi. Sè tanè dhâr ghâmpang rejhekkè. Sè sakè' moghâ-moghâ bârâs. Sè terro dâpa' Madinah moghâ-moghâ sampèyan tekka hajhât. Sareng polè. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Moghâ-moghâ èkatarèma sareng Allah. Du'ana sè mari, Pak Tinggi. Nah. Du'a, empèyan, empèyan. Ajunan, Kiai. Ngèrèng adu'a, moghâ-moghâ èkatarèma bân Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, salamettaghi sadhâjâ sè hadir malem samangkèn, Ghustè. Salamettaghi sadhâjâ masyarakat Dungkè', ya Allah. Selamatkanlah ekonomi mereka, ya Allah. Selamatkanlah usaha mereka, ya Allah. Salamet dhâghângnga, salamet tasè'en, salamet tanèna, ajunan sè masalamet, ya Allah. Selamatkan keluarga mereka, ya Allah. Selamatkan dari virus corona, selamatkan dari gempa tektonik, selamatkan dari ombak tsunami, selamatkan dari angin puting beliung. Binè, lakè, embâjâi, ana', bân sadhâjâ poto, moghâ-moghâ èpasalamet sareng ajunan, ya Allah. Fahayyina Rabbana bisalam. Hidupkan kami dengan kehidupan yang penuh keselamatan, ya Allah. Allahumma ya alima ma fis sudur, akhrijna minaz zulumati ilan nur. Ya Allah, ajunan ngaonèngè sadhâjâ sè hadir è malem samangkèn, Ghustè. Tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sempek urusan otang piutang. Bâdâ sè sempek urusan keluarga sè ta' kon-rokon. Bâdâ sè sempek urusan penyakit yang tidak kunjung sembuh. Bâdâ sè sempek urusan keinginan program yang tidak tercapai. Ajunan ngaonèngè, ya Allah. Maka, dalam pangajian Rokati sè samangkèn, ya Allah, abdhina ngemmès bân adu'a ka ajunan, ya Rabb. Sè sempek moghâ-moghâ èpajembhâr. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah moghâ-moghâ kabul hajat. Moghâ-moghâ sè rajâ otang èpaghâmpang rejekkè ceppet lunas. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah. Ya Allah, akhiri perkataan kehidupan kami, ya Allah, dengan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabba bil Mustafa, balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Allah, balligh maqasidana, padâpa'aghi maksod bân tojjhuwân bhâdhân kaulâ, ya Allah. Sadhâjâ hajat bân maksod masyarakat Tungke', tamaso' hajat dâri kapala dhisa, sè arokadhi sè ampon sampè' 3 arè 3 malem, ya Allah. Maka kabulkanlah hajat mereka semuanya, ya Allah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'ènto bisaos dâri kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. In kana li khatta afan katsir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.